Уӕ райсом хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ ӕмӕ уыл боны хуыздӕр арфӕтӕ ӕрцӕуӕнт. Знон ӕппӕт Уӕрӕсе дӕр нысан кодта фӕсивӕды бон. Арфӕ кӕнын се ппӕтӕн дӕр, мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы райдзаст фӕндӕгтӕ ӕмӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ. Ӕвӕццӕгӕн, алы адӕймаг дӕр ӕвзонджы азтӕ нымайы царды ирддӕр афоныл, фӕлӕ ӕрыгондзинад у канд бӕллицты рӕстӕг нӕ, фӕлӕ адӕймаджы рӕзты афон дӕр. Уӕвгӕ, фӕсивӕд у ӕхсӕнады уыцы хай ӕдзух ног зонындзинӕдтӕм чи тырны, ӕнтыстыты кӕй къухы ӕфты. Уыимӕ та нӕ Ирыстоны райдзаст фидӕныл разӕнгардӕй чи архайы. Раст ахӕм ныфсхаст, курдиатджын ӕмӕ хъӕбатыр фӕсивӕд абон нӕ студийы. Ацы райсом нӕм ӕрбацыдысты Ирыстоны армхӕсты иугонд командӕйы минӕвӕрттӕ Бокоты Ӕхсар ӕмӕ Ӕлборты Алана. Ӕгас нӕм цӕут уӕ райсом хорз ӕмӕ уӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд! Райсомтӕ хорз ӕмӕ уӕ бӕрӕгбон хорзӕх уӕд! Тынг ӕхсызгон нын у, кӕй нӕ рбахуыдтат ардӕм. Зӕгъут ма хорзӕхӕй, куыд уӕ фӕндид, цӕмӕй ацы бӕрӕгбон нысангонд цӕуа Ирыстоны? Мыййаг ӕм исты цавӕрдӕр хицӕндзинӕдтӕ бахӕссиккат сымах? Мӕн фӕндид, цӕмӕй фылдӕр конкурстӕ уа, исты олимпиадӕтӕ. Зӕгъӕм, ис куывд, стыр куывд скӕнынмӕ, цӕмӕй куывды саразӕм алыхуызон ерыстӕ ӕмӕ фӕсивӕд сӕ тыхтӕ цӕмӕй барой, сӕ кӕрӕдзимӕ. Йе фӕстаг рӕстӕг афтӕ зӕгъынц, фылдӕр ӕргом аздӕхтой спортмӕ фӕсивӕд. Ер сымахӕн, сымахӕн ӕнӕниз цардыуаг цы у фыццаджыдӕр? Мӕнмӕ гӕсгӕ спортӕй архайын, размӕ цӕуын. Что размӕ куы цӕуай, уӕд дӕ фӕстӕдӕр иннӕтӕ дӕм кӕсынц мӕ уыдон дӕр спортмӕ сӕ къах сывӕрынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕй хуыздӕр ницы и. Ӕвӕццӕг ма йын ис бафтауӕн раст хӕринӕгтӕ. Алы райсомӕй дӕр рацӕуӕм быдырмӕ, мӕ атӕхӕм, разминкӕ скӕнӕм. Хер, ӕвӕццӕгӕн, Алана, ды арӕх фехъусыс уыцы фарст, фӕлӕ дӕ уӕддӕр ӕз бафӕрсон, нӕ? Куыд зонӕм, афтӕмӕй фӕзӕгъынц, сылгоймӕгтӕ хъуамӕ ӕндӕр спорты хуызтӕй архайой, нӕ? Уӕд ды цӕмӕ равзӕрстай, зӕгъ-ма, армхӕст? Не зон, фыццаджыдӕр ахӕм спорт ис, уый дӕр нӕ зыдтон. Уый фӕстӕ куыддӕр афтӕ рауади мӕ хъӕуы кӕм цӕрӕм, уым райдыдтой чидӕртӕ цӕуынмӕ. Ӕз иу хатт, дыууӕ хатты бацыдтӕн, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди мӕ уже дзы архайын куы байдыдтон, уӕд ӕй ныууадзын мӕ бон нӕ баци мӕ дарддӕр иу фӕндагӕй иннӕ фӕндагмӕ хызтӕн мӕ дарддӕр архайӕм. Кӕцы хъӕуӕй стут, уый дӕр раргом кӕнут? Хъӕдгӕронӕй. Хъӕдгӕронӕй? Стыр салӕмттӕ радтам Хъӕдгӕронӕн. Зӕгъ-ма, Ӕхсар, ды та цӕм ӕрбацыдтӕ ацы спорты хуызмӕ? Мӕ афтӕ иу хатт спортзалмӕ бацыдтӕн ӕмӕ дзы мӕ тренермӕ федтам ӕмӕ афтӕ ӕмӕ рацыдам, ӕркӕсӕм дам дӕм. Фӕндам дӕ тренировкӕ кӕн. Мӕ мӕм афтӕ ӕркасти, загъта, ӕрбацу дам. Мӕ байдыдтон тренировкӕ кӕм сабыргай мӕ бон уырдыгӕй рацӕуын нал уыди. Йе зӕгъынц, олимпаг спорты хуызмӕ армхӕст никуы бахӕсдзысты, нӕ? Уый уӕ нӕ къуылымпы кӕны? Фӕкӕны. Ис ахӕм спорт, ӕмӕ армрестлингӕй мӕнмӕ гӕсгӕ кӕцы, куыд зӕгъон, мӕнмӕ гӕсгӕ армрестлинг хъуамӕ бахӕссой, тыхӕй ма дзы мах цас тыхтӕ бафтауӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ, уый. Тынг бирӕ хъару дзы хъӕуы, стӕй алыхуызӕн цӕфтӕ, травмӕ кӕй хонӕм, нӕ? Фембӕлы. Уӕд йӕ фӕстӕ тынг. Уый дӕр дӕ нӕ тӕрсын кӕны, Алана? Фӕкӕны, фӕлӕ дӕр мӕ зӕрдӕйы тынг стыр бынат ахсы, цӕмӕй дарддӕр архайон мӕ мӕ кӕстӕрты мӕ фӕстӕ ракӕнон. Йӕ рабон уе стырдӕр ӕнтыстдзинадыл цы нымайут, Ӕхсар? Уӕрӕсейы рамбылдтон мӕ хъавын мӕнӕ мирмӕ ацӕуын, мӕ уым дӕр исты самал кӕнон. Уӕрӕсе йеддӕмӕ дӕр уыдтӕн ӕз Европӕйы. Европӕйы фӕстӕ нӕм вӕййы мир. Цӕмӕй дзы дзӕбӕх результат равдисон ӕмӕ дзы дзӕбӕх бынат бацахсон, уый тыххӕй ма тынг дзӕбӕх архайӕм ӕмӕ нӕхи цӕттӕ кӕнӕм. Бирӕ уын бантысӕд фӕсивӕд, зӕгъут-ма, ер куыд зӕгъут, афтӕмӕй арӕх вӕййут нӕ Уӕрӕсейы иннӕ горӕтты дӕр, Европӕйы дӕр. Ирыстонӕй чи ацӕуы, уыдоны фӕстӕмӕ рыздӕхын нал фӕфӕнды. цӕрынмӕ, ныууадзынц сӕ райгуырӕн зӕхх. Сымахмӕ ахӕм хъуыды фӕзынди? Цы нӕ фаг кӕны Ирыстоны абон ӕрыгон фӕсивӕдӕн? Мӕнмӕ ахӕм хъуыды никуы фӕзынди. Уый тыххӕй мӕ ӕз тынг уарзын мӕ райгуырӕн зӕхх, мӕ мадӕлон ӕвзаг. Ӕмӕ кӕм цӕрын, кӕм райгуырдтӕн, мӕ райгуырӕн хъӕу. Мӕ иннӕ горӕтты дӕр тынг рӕсугъд у, фӕлӕ дӕхи хӕдзар, дӕхи бынат, уымӕй зынаргъдӕр, уымӕй уарзондӕр ницы и. Ӕмӕ иннӕ спортсментӕ дӕр, иннӕ горӕттӕй уыдон чи сты, уыдон дӕр арӕх фӕдзурынц мах райгуырӕн бӕсты рӕсугъд нӕм бацӕуынц махмӕ турниртӕ куы вӕййы, уӕддӕр. Ӕмӕ сӕ кӕрӕдзийы мидӕг дӕр иннӕтӕн дӕр арӕх фӕдзурынц, что сын тынг цӕуы нӕ райгуырӕн бӕстӕ. Арӕх дзы чидӕр ацӕуы хохтӕм. Ӕмӕ куыд нӕ уа сӕрыстыр уӕд адӕймаг, нӕ? Ӕхсарды та? Мӕнмӕ та афтӕ кӕстон, нӕхи адӕмы хуыздӕр никӕмимӕ мӕ фӕнды фӕстӕмӕ рыздӕхын. Ирыстонмӕ, нӕ? Ирыстонмӕ. Йемӕ уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ спорты фӕндагыл ӕрлӕууыдыстут курдиатджын фӕсивӕд стут ӕмӕ уӕ къухы иууылдӕр уӕ фӕндтӕ ӕмӕ уӕ бӕллицтӕ бафтӕнт. Бузныг, Хуыцау зӕгъӕд. Зноны бон хъӕздыг уыд бӕрӕгбӕттӕй. Зӕгъӕм, ацы аз нӕ бӕстӕ 37 хатт снысан кодта ӕппӕтдунеон кӕсагахсыны бон. Рагзамантӕй абоны онг кӕсагахсыны хъуыддаг нымад у ӕппӕты дзыллондӕр монцыл. Ӕрмӕст Уӕрӕсейы рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ӕнгуыр донмӕ баппарынц 32 милуан адӕймаджы. Кӕсагахсӕг уыцы иу рӕстӕг сцырен вӕййы, уыимӕ та улӕфгӕ дӕр кӕны. Бирӕтӕн у хиирхӕфсӕн хабар, иннӕтӕн та сӕйраг куыст. Базонӕм уӕдӕ, нӕ студийы уазӕгӕн та цы у. Ацы райсом нӕм ӕрбацыд Цӕгат Кавказы федералон паддзахадон бюджетон куыстуаты главрыбводы хицауы хӕдивӕг Хуыгаты Игорь. Игорь, дӕ райсом хорз ӕмӕ дӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Уӕ райсомтӕ хорз ӕмӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Знон уыдис ӕппӕт дунейы кӕсаг ахсыны бӕрӕгбонмӕ уын арфӕ кӕнын. Кӕсаг чи уарзы ахсын, мӕ семӕ чи кусы, уыдонӕн. Зӕгъ-ма, Игорь, ды куыд ӕрбацыдтӕ кӕсаг ахсыны хъуыддагмӕ? Гъер бирӕтӕн хиирхӕфсыны хабарӕй рахизы сӕ царды сӕйрагдӕр куыстмӕ, нӕ? Дӕуӕн дӕр афтӕ рауад? О, афтӕ рауад. Фыццаг кӕсаг ахсын уарзтон, мӕ мӕ сӕрд афтӕ ӕрбакодта мӕ усы куыстмӕ мӕ ӕрбакодтой мӕ триабонмӕ кусын. Ер цӕмӕй абон хъуыддаг байгом кӕнай, уый тыххӕй фӕхӕцӕг хъӕуы ӕнӕмӕнг ӕви дӕм стыр тырнындзинад куы уа, уӕд уый дӕр фаг у? Фыццаг дӕм хъуамӕ тырнындзинад уа, стӕй дӕм хъуамӕ фӕкӕсӕг дӕр уа. Фӕлӕ абон ис бирӕ хуыз паддзахад ӕмӕ кӕд искӕй фӕнды кусын, уӕд фыццаджыдӕр хъуамӕ тырнындзинад уа. Хер уӕддӕр бирӕтӕн уайтагъд куы нӕ фӕуай, уӕд бамынӕг вӕййынц, нӕ? Куыд сӕ сразӕнгард кӕнӕм, зӕгъ-ма? Мӕнӕ уал кӕсаг ахсын байдайы мӕ стӕй уже сӕ зӕрдӕмӕ фӕсӕвджынис мӕ дарддӕр архайджысты мӕ тынджысты. Алы цӕугӕдоны дӕр, Фиагдоны, Алагиры, Ӕрыдоны, Бехъаны дӕр, алкуыдӕр цӕугӕдон кӕм и мӕ сыгъдӕг кӕм и, уым ис ахсӕн. Мӕ цӕмӕй мӕнӕ кӕсаг чи хъахъхъӕны, цӕмӕй мӕнӕ не рест ма уа, фӕлӕ кӕсаг бар ахсӕн сыбонтӕй сусы бон ис ахсӕн алы доны дӕр. Игорь, уӕдӕ ма афтӕ дӕр фӕзӕгъынц, нӕ кӕсаг сӕрды мӕйты хӕрӕн нӕй, уый цӕг у? Ну, таурӕгъмӕ гӕсгӕ афтӕ фӕзуынц, сы ныхасы дам ры дамгъӕ нӕй, усы мӕйты дам нӕй хӕрӕн, фӕлӕ уый ӕцӕг нӕу. Кӕсаг ӕхсӕнмӕ хӕрӕнӕй афтиддӕр мӕнӕ икра куы фӕкалы, уӕд усы бонты. Афтӕ та сӕрды мидӕг, зымӕг мидӕг, уалдзӕджы фӕззӕджы дӕр ис. Ма алы кӕсагӕн дӕр йӕхи мӕйтӕ ис, кӕд фӕкалы икра. Сӕрмагондӕй, нӕ? О. Ероды Игорь, зӕгъ-ма, ацы аз Цӕгат Кавказы цӕугӕдӕттӕм бирӕ кӕсӕгтӕ ауагътат? Ацы аз нӕма уазӕг кӕнӕм, фӕлӕ фарон мах ауагътам 650 мин кӕсаг ӕппӕт Ирыстоны, Ирыстоны нӕ, фӕлӕ Цӕгат Кавказы. Ирыстоны та ауагътам 400 мины кӕсагы. Нӕ дӕттӕм уый Ӕрыдоны дон, Алагиры дӕтты, уӕдӕ Пригородный районы дӕтты мӕ Ардойнаг районы дӕтты. Алкуыдӕр ауагътам, кӕмдӕриддӕр сӕ дон. Парахат кӕнут. О. Ер зӕгъӕм, ды, Игорь, фылдӕр иунӕгӕй уарзыс, нӕ, ӕви де мбӕлтты къордимӕ ӕхсын? Уый дӕр цы кӕсаг ахсыс? Кӕцы кӕсаджы хуыз у? О, кӕс-кӕсаджы хуыз ахсыс. Кӕмдӕр ӕмбӕлттимӕ мӕнӕ лӕугӕдон кӕм ис, фӕлӕ сӕугӕдоны та фылдӕр иунӕгӕй хъӕуы ахсын. Уый тыххӕй мӕ кӕсаг сабырдзинад уарзы, мӕ тӕрсгӕ кӕны. Игорь, зӕгъӕм, кӕсагдарӕн афтӕ зынаргъ нӕу, куыд стур, нӕ? Сӕ хӕрдӕн цыма алыхуызӕн фӕрӕзтӕ хъӕуы, афтӕ мӕм кӕсы. Фӕлӕ уӕддӕр кӕсаг у бирӕ зынаргъдӕр стуры дзидзайӕ. Уый цӕмӕн? Кӕмдӕр бирӕ чидӕртӕ рӕдийынц мӕ афтӕ ӕнхъӕлц мӕ кӕсаг дарын тынг ӕнцон у мӕ хсаджы афтӕ бирӕ нӕ хъӕуы. Афтӕ та стурӕн фылдӕр хъӕуы фӕкӕсын дӕр, мӕ хӕринагӕй дӕр, алцӕмӕй дӕр. Мӕ кӕсаг дарын тынг зын у. Ер цӕмӕй зын у? Ну, рынчын кӕнӕн уарзы, хъомӕн хостӕ балхӕнай. Йӕ хӕринаг дӕр тынг зынаргъ у. Уӕд ӕм хъуамӕ алы бон дӕр лӕмбынӕг кӕсай. Хъуамӕ йӕ чиджы фесӕфы, уыдон дӕр хъуамӕ рагацау сисай. Хъуамӕ кӕсай, цӕмӕй йӕ кислород ма рхауа донӕн. Бирӕ тухӕнзинӕдтӕ ис, цӕмӕй сӕ схъомыл кӕной ускӕсӕгтӕ. Фӕлӕ дӕ куыст уӕддӕр тынг бирӕ уарзыс, Игорь, зонын ӕй, цӕмӕй цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ сӕгъмӕ? Нӕ куыст цӕмӕй цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ, адӕмӕн пайда кӕнӕм фыццаджыдӕр махӕн нӕ куыст нӕ кӕсӕгтӕ уӕй кӕнынмӕ не сты, фӕлӕ цӕмӕй Каспы денджызмӕ рауазӕм, мӕнӕ лосось кӕй хонынц, ус кӕсаг, мӕ Ирыстоны дӕтты дӕр ауазӕм, цӕмӕй кӕсаг ахсджытӕ сӕхи ирхӕфсой мӕ цӕмӕй доны кӕсаг фылдӕр уа. Абон сегас фыццаджыдӕр зынзинад у имӕ браконьерты хабар. Тынг хъыгдарын чускӕсӕгты сӕ электроудочкӕтӕй мӕ уый фӕстӕджы уже иу хатӕй куы ныццавыдтог, уӕд уымӕй нал асӕвы депаты ӕмӕ кӕсагджы нал райвзӕры. Зӕгъӕм, Игорь, дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ кӕцы кӕсаджы хуыз хӕрзаддӕр у? Ну, уӕдӕ уый форель мӕ лосось. Фӕлӕ уыдон... Кӕцыйы куыст кӕнут уыдон, да? О, кӕцыйы куыст кӕнӕм уыдон. Кӕсагӕй бафсӕдӕн ис? Хорз кӕсагӕй бафсӕдӕн нӕй. Уымӕй дӕр тынг раст зӕгъыс. Стыр бузныг дын, Игорь, ацы райсом нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй дӕ бон дӕхи фӕндиаг уӕд. Бузныг, дзӕбӕх. Кӕд ма абон кӕсаджы кой кӕнӕм, уӕд ӕй нӕ сӕумӕрайсомы аходӕнмӕ дӕр бафтауӕм. Куыд пайда у, уый не ппӕт дӕр зонӕм. Фӕлӕ цӕимӕ хуыздӕр фидауы, уый та радзурдзӕн нӕ студийы уазӕг. Ацы райсом нӕм ӕрбацыд блогер Гуыриаты Маринӕ йӕ чызг Миланаимӕ. Чызджытӕ, уӕ райсом хорз. Дӕ райсом хорз, Альбина. Хӕринаг кӕнын бирӕ кӕй уарзут, уый не ппӕт дӕр бамбӕрстам, фӕлӕ хӕдзары бинонты цӕмӕй сбуц кӕнут арӕхдӕр, уӕлдайдӕр та райсомӕй? Райсомӕй мӕнӕ дӕр салат кӕнӕм тынг ӕз дӕр мӕ сывӕллӕттӕ дӕр бинонтӕ иуылдӕр уарзӕм салат. Сывӕллӕттӕ та арӕхдӕр мӕмӕ гӕсгӕ алы сывӕллон дӕр уарзы цай адджинӕгтимӕ. Еуӕдӕ Марина, кӕсаг ӕмӕ денджызы продукттӕ дӕр арӕх фенӕн ис дӕ къухни. Зӕгъ-ма, кӕцы кӕсаджы хуыз равзарыс ды? Ӕз тынг уарзын семгӕ ӕмӕ форель. Мӕнӕ абон нӕм уыдзӕн семгӕ, салаты мидӕгӕй скӕндзыстӕм ӕмӕ мӕ гӕсгӕ тынг хӕрзад уыдзӕн. Цы та ма йӕм бафтаудзынӕ, уый нын радзур. Ерны нӕм ис салаты сыфтӕ, пъамидортӕ, уый фӕстӕ дзы лимон, авокадо ӕмӕ оливкӕйы сой. Цӕхх акӕндзыстӕм ӕмӕ тӕбӕгъыл авӕрдзыстӕм. Акӕну? Бавдисон куыд уыдзӕн? Цӕй уӕд архай. Цалынмӕ ды цӕттӕ кӕныс, Марина, уӕдмӕ дын ӕз бацӕттӕ кодтон гыццыл ӕрфарст ӕмӕ мын уайтагъд дзуаппытӕ дӕтт, кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Фыдджын ӕви пицца? Фыдджын. Лывзӕ ӕви лобиа? Лывзӕ. Дзыкка ӕви кас? Дзыкка, ӕз тынг уарзын дзыкка. Хинкъалтӕ ӕви роллтӕ? Хинкъалты дӕр ма Тынг зын фарст. Зын, тынг зын фарст у. Физонӕг стуры дзидзайӕ ӕви кӕсагӕй? Кӕсагӕй, кӕсагӕй тынг уарзын. Уӕлибых ӕви балджын? Уӕлибых, уӕлибых. Цай ӕви кофе? Цай. Цай уарзыс. Бамбӕрстон ӕй, уӕдӕ дӕуӕй салат мӕнӕй та цай уыдзӕни, Марина? О, тынг хорз. Ер уый зонгӕ мемӕ адджинаг ӕрбахастаин, нӕ зыдтон цай цымдзыстӕм. Фӕлӕ иннӕ хатт ӕнӕмӕнг ӕрбахӕсдзынӕн. Зонын ӕй, алыхуызӕн десерттӕ дӕр уарзыс аразын. Арӕхдӕр дӕ цотӕн цы скӕныс, зӕгъ-ма? Тынг уарзынц шоколадный фондан ӕмӕ Наполеон заварной кремимӕ. Тынг зын кӕнӕн у Наполеон. Нӕу, ӕз цӕттӕ хыссӕ балхӕнын слоеный ӕмӕ уайтагъд ӕй ацӕттӕ кӕнӕм. Помидортӕ авӕрдтам, ер, ай та дӕуӕн уыдзӕн Милан. Авокадо акӕрддзыстӕм мӕнӕ афтӕ, лыстӕг. Абон тынг арӕх нӕ ацы авокадо алы хӕринагмӕ дӕр ӕфтауынц раздӕр, нӕ уымӕй куыд цардыстӕм цымӕ? Нӕ йӕ зонын, ӕр арӕхдӕр диетӕйыл бадынц, уымӕ гӕсгӕ мӕ уый тыххӕй авокадо тынг бирӕ уарзынц. Ӕз ӕй раздӕр нӕ уарзтон, раст зӕгъгӕйӕ. Лимонимӕ куы бафтауай, уӕд тынг хӕрзад вӕййы. Ды уарзыс Альбина? Ӕз тынг уарзын. Кӕсаг дӕр, авокадо дӕр. Омӕ тынг хорз, тӕккӕ фендзыстӕм, цавӕр салат рауайдзӕн. Уӕдӕ авокадо сывӕрдтам, ӕртӕ нӕ бахъӕудзӕн лимон. Марина, куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй ды уарзыс ӕнцон ӕмӕ тагъд кӕнгӕ чи сты, уыцы рецепттӕ, нӕ? Цӕмӕй сын бирӕ рӕстӕг ма хъӕуа? О, цӕмӕй ӕртагъд кӕныс, сывӕллӕттӕ дын кӕд и, уӕд тынгдӕр. Тагъд кӕныс мӕ тагъд-тагъд хӕринаг акодтай, фӕлӕ видеомӕ куы фӕисын, уӕд рӕстӕг ныддаргъ вӕййы ӕмӕ даргъ рецепт рауайы. Фӕлӕ сӕм уӕддӕр адӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Марина, сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ӕмӕ ды дӕр архайыс ууыл, нӕ? Уый тыххӕй мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ахӕм ӕнцон рецепттӕ кӕнын. Так, цӕххыл акодтам. Оливкӕйы сой гыццыл. Ӕмӕ йӕ азмӕнтдзыстӕм. Ӕр ацы салат, зӕгъӕм, йӕ уӕз ӕппарын кӕй фӕнды, уымӕн тынг пайда у. Хӕрзаддӕр у ӕмӕ ӕнӕуӕлдай калоритӕй. Ӕрмӕст, ӕвӕццӕгӕн, уӕз ӕппарын кӕй фӕнды, уыдон нӕ, фӕлӕ раст хӕринӕгтыл чи бады, нӕ? Пайда О, тынг раст, раст хӕринӕгты. Йӕ зонӕм, иууылдӕр бадынц диетӕйыл, афтӕ сӕ фӕнды, цӕмӕй сӕрд ӕркодта ӕмӕ цӕмӕй денджызмӕ сӕхи бацӕттӕ кӕной. Уымӕн сын диссаджы хӕрзад салат. Нӕ салат йе стыр тӕбӕгъмӕ арвитдзыстӕм, цӕмӕй рӕсугъд уа. Рахызтыстӕм нӕ салатмӕ. Йе рӕсугъд ӕмӕ Миланка фехъус мамка. Йӕм авӕрӕм рӕсугъд. Кӕсагмӕ дӕр бахӕццӕ стӕм, нӕ? Уӕдӕ. Миланка дӕр тынг уарзы кӕсаг. Ӕххуысгӕнӕн дӕр дын тынг уарзы, уый дӕр бамбӕрстон. Уӕдӕ. Ныр та еугӕфӕй арӕсугъд кӕндзыстӕм. Афтӕ. Ой, куыд хорз ыл фидауы. Бӕрӕг у, тынг хӕрзад кӕй уыдзӕн нӕ салат, уый. Йе цӕмӕй нӕ салат рӕсугъддӕр уа, ӕвӕрдзыстӕм ма йыл хъӕлӕрдзы. Ӕмӕ Милана, ды дӕр ӕвӕр, феххуыс мын кӕн. Ӕмӕ йӕ ӕвӕрӕм, фӕлӕ уа ӕгӕр стыр у. Афтӕ астӕуӕй. Ӕмӕ лимоны къӕртт. Нӕ сӕумӕрайсомы хӕринаг цӕттӕ у Альбинӕ ӕмӕ Стыр бузныг уын, чызджытӕ! Сымах та, зынаргъ ӕмбӕлттӕ, кӕсаг доны куыд цӕрдӕг ӕмӕ ӕнцонӕй ленк кӕны, афтӕ царды уылӕнтыл уӕндонӕй цӕут уӕ нысантӕ ӕмӕ бӕллицтӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Амондджын ӕмӕ арфӕйаг ут, фембӕлдзыстӕм та сӕумӕрайсом.